Аивады бӕрзӕндтӕм схизынӕн фылдӕр фадӕттӕ фӕзынд Дзуарыхъӕуы ӕмӕ Ногхъӕуы сывӕллӕттӕн. Ам бындуронӕй цалцӕггонд цӕуынц культурӕйы хӕдзӕрттӕ. Ӕдӕппӕтӕй национ проект «Культурӕйы фӕлгӕты Алагиры районы базилдзысты цыппар бӕстыхаймӕ. Ныридӕгӕн куыстытӕн сӕ фылдӕр хай у конд. Баззад ма аивгӕнӕн мадзӕлттӕ баххӕст кӕнын. Ныридӕгӕн сӕ къухы цы бафтыд саразын, уый федта не сфӕлдыстадон къорд дӕр, бӕлвырддӕр нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Цар калд, рудзгуытӕ саст, Дзуарыхъӕуы культурӕйы хӕдзар ӕрӕджы дӕр ма уыд ныккӕлыны ввонг. Сарӕзтой йӕ 1970 азты. Фӕлӕ 1990 азты хӕлын райдыдта. 2000 дыккӕгӕм азы йӕ сцалцӕг кодтой, фӕлӕ нӕ фӕрӕстмӕ. Фӕрниаты Маринӕ бирӕ азты дӕргъы кӕны хъомыладон куыст. Аразы ӕппӕт фадӕттӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ аивадон куыст кӕной. Культурӕйы хӕдзары уавӕрыл йӕ зӕрдӕ рагӕй рысти. Хер ацы ремонты размӕ ахӕм уавӕрмӕ ӕрцыдис, ӕмӕ нӕм нӕ къултӕ чи сты, уыдон згъӕлыдысты, цары бирӕ рӕтты тагъди, пъолтӕ нал бӕззыдысты, рудзгуытӕ, дуӕрттӕ бамбыдысты. Зымӕг-иу нӕм ахӕм уазал уыдис, ӕмӕ тынг фыдӕбӕттӕ кодтам, цӕмӕй кусӕм зымӕгон хъӕуӕй. Пецтӕ сыгъдысты, фӕлӕ хъарм нӕ лӕвӕрдтой. 2010 азы Дзуарыхъӕуы цӕрджытӕн уыд фембӕлд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславимӕ. Уӕд культурӕйы хӕдзары уавӕрыл дӕр ӕрныхас кодтой. Объекты гӕххӕттытӕ арвыстой Мӕскуымӕ. Ныр ацы аз мартъийы бӕстыхай бындуронӕй цалцӕг кӕнын райдыдтой. Аразджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ куыстытӕ ныртӕккӕ сӕ тӕмӕны сты. Куыдзиаты Арсен куыд зӕгъы, афтӕмӕй культурӕйы хӕдзар хъуамӕ цыбыр рӕстӕгмӕ кӕронмӕ цалцӕггонд ӕрцӕуа. Бӕстыхайӕн баивтам йӕ сӕр, къултӕ байсӕрстам ӕмӕ сахуырстам, сӕвӕрдтам пъолтӕ ӕмӕ дзы ауагътам хъармгӕнӕн системӕ. Уымӕй уӕлдай ма дуӕрттӕ ӕмӕ рудзгуытӕ дӕр ногтӕй баивтам. Баззади ма кӕрты ӕвӕрын бандӕттӕ, фӕуын аивгӕнӕн куыстытӕ ӕмӕ объект уыдзӕн цӕттӕ. Районы культурӕйы хӕдзӕрттӕ цалцӕг кӕнынц национ проект «Культурӕйы» фӕлгӕты. Ногхъӕуы культурӕйы галуаны дӕр ныридӕгӕн фесты куыстытӕн сӕ фылдӕр хай. Ам дӕр раивтой цар, дуӕрттӕ, ӕрбауагътой ног рухсдӕттӕн телтӕ, бандӕттӕ, скъӕппытӕ ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзаумӕттӕ. Хъӕумӕ хъармгӕнӕн системӕ скӕнын. Тынг фехӕлдис. Йӕ сӕртӕттӕ тынг фехӕлдысты. Дыккаг уӕладзыг вообще дӕр нал сбӕззыди кусынмӕ. Ӕмӕ йӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, законсервировать кодтам, афтӕ уыдис. Ӕрмӕстдӕр куыстам мӕнӕ фыццаг уӕладзыгы. Гьер нын ӕй мӕнӕ сӕрды ремонт скодтой, уалдзӕджы райдыдтой мӕ ремонт скодтой, гьер дыккаг уӕладзыг дӕр ныккусдзӕни. Ну, ис ма дзы цыдӕр куыстытӕ, кӕцытӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, мӕнӕ тагъд райдайдзысты сӕ. Ӕдӕппӕтӕй Алагиры районы базылдысты цыппар культурӕйы хӕдзармӕ – Уӕллаг Фыййагдоны, Мызуры, Дзуарыхъӕуы ӕмӕ Ногхъӕуы. Цӕрджытӕ зӕрдиагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, бӕстыхӕйттӕ кӕд байгом уыдзысты, уымӕ. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.